Nyanyi, nyanyi. Halo.
Shalom. Horas madita salutna. Jala selamat Natal madihita. Ada yang masuk mahita tu acara pesta parjolo. Parningotan hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus. Jalan yang mulai ma parpungota. Jalan yang masuk ma rombongan prosesi ima parhalado. Dot amang pandita. Rimma hita jongjong. Sadarion Kamis 25 Desember 2025 ima matani sudi pestalas ni rohatta marningot ari hatu tubuni Tuhatta Yesus Kristus marpungudo sudi akka naporsea maka mulatehon belganiasi rohani debata namanongos anak nasasadai gabi haluau ni sadok manusia alani sian hami parhalado ni huriatta pasahaton tuhamu selamat hari Natal madihamu saluhutna didongani asni rohani Tuhatta Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata amata dohot parsaoran ni tod di perbediai mahamu saluhutna Arion rodi saleling lilingna. Makalason ari nauli ari parningotan hatu tubuh ni Tuhatta Yesus Kristus sadarion marsihorasan jalamas jalangan mahita dinganat tabi di bagasan dame dohot las niroha. Buimat masih jalangak kita doakan ilabung tabi.
Hamu kadongan saha porsiaun di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Nungaro Yesus mangalehon hagogon tusude pangisi ni portibion. Tapasangap jalata olopon madebata marhite puji-pujian mare di mahita. Marhite-hite goar debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia, natumo palangit dohot tanoon. Nunga tubuh di hita sada poso-poso, dileho tu hita sada anak, pape tu abaranel sugut harajaon, jalabahenon na goarna, si partahi haholongan, si ulubalang ni debata, ama saleleng nililing na raja ni hadameon. Endehon ma edenay baru Jahoba, endehon ma Jahoba ale sadok tanoon. Pajojor hamuma di tonga-tonga niya kasipele begu hamulion nai. Di tonga-tonga ni saluhut bangso halongonan akan nabinahan nai. Marsoba mahamutu Jahoba, marpahean na marhaduhuan, akahitir mahamu maradupon ibana, ale isini sadok tanoon, haleluya. Martangi yang mahita, ale debata amanami na di Banua Ginjang. Puji-pujian hasangapon, dohot hamoletehon, husobau kami tuho. Marningot silehon-lehon munabalgay tuhami, jolma di pardangulanon. Ima anakmu, Yesus Kristus, na sinurumi, sian Banua Ginjang, ala ni hami. Gabi na dangol do ibana jarana pugus, pola tubuh ibana di barani pinahan di Bethlehem, asa mamora hami. Say rajai, jala tugu-tugu mahami, marhiti-hiti todim, asa lam huida hami, godang ni holong ni roham, na pinapatar ni anak mi. Amin. Mari dihita. Tangyo kamu mapatik ni debata, na tersurat di buku Rom 12 ayat sada, songonon madidok. Na huapoy mahamu alia kadongan, marhiti-hiti asini rohani debata. Pasahat hamu madaging muna, bahan pilihan na mangulu, na badia, na hinalohomon di debata. Ima hadalatun di namar roha. Ima sahatna,
atong rap mangidugogo mahita tutuhan di bata, lau mangulahon patik nai. Alit bata, saya pergugui mami, mangulahon nako barto patik ni. Amin. Mari dihita. Di pesta pardengotan hati tubuh ni Tuhata Yesus sadarion. Tamata solikitibe marohata asa sorang si paluai di bagasan nguluta. Dihamu akaparupuan didok hatan di batado. Ia kaparupuan diparangihon mahatomanon, hapormanon, makarikoti ulaun na dibagas, marbasa-basa, maruduk di roha, maradopon hamulian nabi, asa unang honaisak hatan di bata. Boha nung nga manguluho disi. Dihamu akabawa, didok hatan di batado, unang manggiburuho di bawah pangarupa, jala unang pawitihud dalan na nanggosada. Ay otik do gunani na pabusihon daging, alay itu saluhut na do hasia hadaulatoni, ay hanguluan nuaing nang sogot di bagabagahon. Boha
nunga mangulu hodisi, ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala partalup ni roha, jala nabasar doho, saya marpangula himaroham midahami, dibaheni saya sesama sude dosa nami, dangadong na hupangasaw kami, dukon ni asini rohami, hati goran na pinatupa ni anak mudo, na hupangasaw kami tujulum. Dibaheni pasonang jala apu limahami, akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bagabagan debata taringot tu hasisani dosa. Songonodo pakahulung yang debata di Portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsia di ibana. Asa hanguluan na saliling niling na di ibana. Hasangapon ma di debata na di ginjang. Marid ni mahita. Hatane debata turpuk ni pesta Natalon. Imana tersurat di buku Panuiran Sakaria sia ayat sia rodi 10 songonon ma didok. Maria ia situtu maho ale boru Sion. Marul ulup maho ale boru Jerusalem. Idama naroma rajam tumopoto partigor ibana jala si parmonang. Naserep dorohana jala marsihudul di halode, dohot di anak ni halode ina-ina. Jala alu ngaliokon aka hureta sian Efraim, doh aka hureta sian Yerusalem. Sian doh sian Yerusalem. Duni bari pengelona, kadeon ku aka bangso parbebu. Jala masuk tu bogo mana sian laut tu laut. Jala sian batang air ras sahat rodi aka ujung di tanomo. Ima sahatna martua doa kana tumangihon hatane debata jala nau peupsa. Amin. Mari dihita. So
taha tidak kon maha porsiau tai, songon nat kina tidak kon idongata saha porsiaun disadok portibion rap mahita madok. Au porsia di bata Jakoba, ido ama pargugo naso hatudusan, natu mapalangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di bata Jakoba nasa sadai, iman tumbuhon si Maria, nagabi-gabi sianton di perbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhata, natu mau na bernit, di panguhuman di silatus, namate tarpajalo ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dungitanom, na mulak manguru di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudu tu siamun di bata Jakoba, amanai pergugo naso hatu dosani, disima ibana pa ima mulak sugu tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au persea ditod di perbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatau panila Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangulu sugut daging ni halak nang mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Kor PPH.
Dodi Tikor Lansia.
Sunggul-sunggul ita manginang na parjolo. Di bagasan sadarion, dung manguluk kita satokin anon, ding sidung acara parmingkot tahun, tapatu pado ima sakramen ulon nabadia. Alani sudi mahita mandoho tisa. Na paduahon, di hari marsugut, hari Jumat tanggal 26 Desember 2025, di Patu Pahuriata do acara Pesta Natal na paduahon masuk pukul 10 siawib. Masuk pukul 10 siawib. Songonima sungguh-sungguh di kita. Mari dima kur pemasmur.
Mari di mahita. Dami nilibatan na sumurong siyan saluhut na roha. Imana mga ramoti akka ati-ati dahot pikiran muna. Hola di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Hurian itu hatta nagoklas ni roha di bagasan ari saderion di parningotan ari hatutubu itu hatta Jesus. Ima nataguari Natal. Sialani ulay hami mapasato tuhita. Selamat hari Natal madihita saluhut na. Doho na di luar na di zulu ni konsistori. Sotong laidot na sida dahong igor hami sotongin na. Untuk yang di luar dengan suara yang nyaring dan kuat amanginangnya. Selamat Natal untuk kita semua. Nyaring do terbigi saat tu bagason. Pinuji matuhani. Bohal ni partodion. Dihita di bagasan pesta hari hatutubun itu hatta Yesus Kristus. Asa adong tutu labana tu hatta Yesus natapestahod di hari sederion sialani hatan itu hatta nagabe turpuk jamita ima natar surat di Lukas bidudua ayat 1 ayat 7 sonon madidok. Dungi Roma ujui paretas yang kesar Agustus. Iko suratan nasa jolma di gonggomanna. Pamilangon parjolo mai uju di gonggomi si Kirinius tano Syria. Jadi borhak masa sudi. Asa disurati ganup tubona ni pinasana. Borhat manang si Joseph na sian Galilea, sian Nazaret, nakko tuluat Judea. Tuhutan ni si Daud na margoar Bethlehem, ala sian poparan jalamarga ni si Daud ibana. Pasurat to dirina rap dohot si Maria, orwanay naung gabi-gabian. Jadi dina di sini na sida go maari ni hanguluan na. Ditubuhon ma anak buhabajuna di borhos ma di pihak matubagesan panggagatan ala swadong inganan na asing di parmianan na sida. Ima saat na hamu akadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus Tuhatay.
di pesta Ari Hatutubu ni Tuhatta Yesus di bagasan sadarion nata halasson songonitoro pita alay nakining sa huparwahod do baik hita na dituron hudul songoni do di balkon. Boy tardok ala kibakti bahasa bata doon 40% kaum muda pergumula buhado na yang non molohulala terus bahasa batak modohodok masudio naka remaja dohok na poso bukir rabor hatos siya jabu isosohono pung namara ayo sama pung inna ale bergumul labor hatos siya jabu ahaman no buama benokun mabigi ay sahote pe bahasa batak sahuatusin na ba bui mamasyuro pa kita akan oboto sa ba siya bahasa batak palapalat ta husipon na to sa pingtay molisukun apa lapatannya molin na tapat orang ate ido apa artinya inna ba palapalam marupani iya setelah kita baca nats firman Tuhan dari bahasa Batak karena ima nagabe tema ni pestata Ari Hatutubu ni Tuhatta Yesus sadarion singkat do Hatutubu ni Yesus molo turpuk tahun ayat sada sahatu ayat pitu ima patorakon sejarah singkat Hatutubu ni Tuhatta Yesus bohado si Joseph do si Maria ima uduk tu paretta ni Kesar iko pasurato dirina hape si Maria naung gabi-gabian dalam situasi mengandung ati buhay bugi hamu kerimajo na poso naung gabi-gabian inna gabi jala horas matutus ngin namu halus na dui mula di hata Batak kalau dalam bahasa Batak gabi-gabian yang artinya lagi sedang mengandung ima luar biasa nih halus nih bahasa Bataki yang dia Joseph dan Yusuf dan Maria yang dalam situasi mengandung gabe-gabean ikomula matu Betlehem jala ima perdalanan ni sejarah na dihatahonna ima diturpuk tahun itu sudah dinubuatkan lebih dahulu di dalam perjanjian lama. Imai molo di pesta Natal ta soni nabudari tumubuhon anak maibana jala ikon bainon na magwarna Emmanuel. Jala didok ikon didok mamusegwarna Yesus. Molo sian hata aslina Yesua artinya Allah menyelamatkan debata peluahon. Ido sa gabi digabung didok bayon nama warna Immanuel debata madong hatta Allah beserta kita.
Ima sejarai. Sialanima dipatolhas tu kita na hobar tu sejarah. Hatutubun itu hatta Yesus. Di bagasa sejarai laos dipataridah do ima na parpudi sahali di ayat pitu parsorangna ima di mulai dok di barani pinahan kandang domba. Atong dia mananaing sidauta di bagasan turpuhon dua hal. Na parjolo ima sejarah na paduahon situasi hatutubuna parona tu portibion. Sudedo kita punya sejarah. Sejarah mulai sian lahir. Ay mulai suku kita nuang idia maho sorang. Idia maho tubuh. Pasti do asing alus ni kaum tua tu kaum muda. Kalau kita secara umum ditanya, bagaimana dan di mana lahirmu? Molo kaum tua madok, saya lahir di kampung. Dan lahir ima di atas ni lage tikar. Dohot di lebung ni tataring. Alai Roma kaum muda madok au tubuh ima di rumah sakit, di ruang ICU. Badang adong tataring di situ. Apa molo kaum tua di parsorangna ilabung ni tataring holam madila sawti abi basaya do. Alai anggo di rumah sakit beda. Alai adong mamusik kaum muda madok molo au lahir di atas ni spring bed. Apa nak kaum tua di atas ni lagi tikar rere. Ima sejarah. Jala magudang di dia maho. Ninda ma. Duk sorang. Molo dia ka yanak ko zaman now. Apalagi orang-orang Gen Z inna rupani. Bah. Bau ngasing be. Moloau bertumbuh di tempat yang empuk dan fasilitas yang lengkap. Alai molo kaum tua madok ditiki lemagudak ko be dia mahu magudang. Dibatangi ni hauma. Bede ondo madok ditiki na tua-tuaku maninggala ipiak kom mau ibatangi ni hauma. Ba mauliati do honon nautung mapak ni horboy dang madigi awin na. Aya salipiak kodo. Sejarah. Tetapi dalam sejarah ini mau dimanapun kita lahir, mau itu di tempat yang enak, yang empuk, atau di tempat yang memprihatinkan, itu harus kita syukuri. Ikon hamulate honot tado di dia kita. Seorang manang BHP par seorang tak.
Tapi kalau kita lihat bagaimana Tuhan Yesus itu lahir. Coba majolo tabayakon hamuak kamang do tamuak kenang. Bukado at jugari hita. Parsorang tatu portibion na ujui. Ima di bara ni pinahan. Molo dihitat ng polaheran. Marbara jabu rumah. Bapalipaling rupani. Baitu rumah horbo. Di bara. Olo may dua manang tulu horbo. Sa tabibulon. Di sino kotoran na suli. Alay. Anggo ua ni tujabu. Siya celah-celah ni. Nion, papanon, dang nangir-ngir. Alay, itu harus dihirup. Jadi kalau rumah adat di kampung, di bawah itu tempat kerbau. Dan di situ banyak kotorannya. Baunya akan nyampe ke rumah. Nah, alay sahalinari iko sukurat tadui alay adong do rupani dia nahobar di parsorang ta manang di dia perupani adong madok di lage magodang di batangi ni hauma dohot akalan na asing cerita na gabi sejarai olo do ulaning tadok amang haci nai leanai. Ternyata bagaimana saya lahir ke dunia ini bertumbuh. Ternyata hina sekali. Alay bu amat tahida di perjalanan sejarah. Di hasosorang itu hatta Yesus. Ima. Di bara ni pinahan. Molo di hati Indonesia. Dia dibungkus dengan kain lampin dan diletakkan di palungan. Anggo kain lampin ini bui menjulai rupani. Ayang gua ka hamu ka amanami nanami lansia ditiki parsorang ni buha baju do dia hamu kainang. Ba manang nabuha si guddal buluni asal metorialiton asalas ima. Yanakon na sorangi. Ay dung pesongonari dijagay ikod dicuci. Ikod disetrika. Da. Ay danga dong setrika na uzuyate. Molisan. Molo kaini idiay bayan. Ituruni eme. Ima guni. Ibayan ba iturupani. Idoduni do guniomma. Naborat asadia. Apalay pala lesson. Akan ang tubo di spring bed dang ya tusi be. Dang di boto be. Seperti itulah Yesus dibungkus dengan kain lampin. Setelah itu dia diletakkan di palungan. Nama palungan itu agak keren, tetapi kalau itu diterjemahkan ternyata itu adalah tempat makan binatang peliharaan. Alay nabui pitor taboto molo dihitan. Molo adong rupani tempat mangan ni pinahlubu. Jadi karena terbelgado molo pola manang napiga pinahanna. Ilopamay icapur madudak. Buima manang na lima, uluni, pinahalubo, tubagasan, laho, mangan. Agak bula doy. Molo tabayak kon palungan, hiratusima, ibain, ipiakon. Guari keredo. Tapi itu adalah tempat makanan binatang peliharaan di kandang domba itu. Manang nadong pemadok rupani
ternyata hina sekali. Ya tetapi itulah kenyataan kelahiran Tuhan Yesus ke dunia ini. Dia meninggalkan kemuliaannya. Dia meninggalkan kekuasaannya. Dunia ini dia miliki. Alai hatu tubuna ikon di barani pinahan. Hamba kadongan na hinaholongan di bagasan ko aritu hata Jesus Kristus. Sejarah manang dia be sejarah ni perdalanan ni ngoluta kita miliki dan kita harus mensyukuri itu. Kita yang beriman kepada Tuhan, bagaimanapun sejarah perjalanan hidup kita, kita syukuri kepada Tuhan. Jika orang mensyukuri kepada Tuhan, maka hal yang kedua, dia akan hidup di dalam kesederhanaan. Buasa tak munculkan hata kesederhanaan. Karena Yesus lahir ke dunia ini, dia lahir di kandang domba. Dia dibungkus dengan kain lampin. Dan dia diletakkan di palungan. Kalau ada pun orang mengatakan ternyata terlalu hina. Tetapi kita pakai bahasa, itulah kesederhanaan. Berarti moledok kesederhanaan. Marhite-hite turpu jamita di bagasan pesta tari hatutubun itu hatta Yesus dia palatikion. Ikut terjemahonot tado. Ima kesederhanani dia mai. Kesederhanaan. Apa adanya. Moledok kesederhanaan. Dan pola dimiliki ima kehidupan yang mewah, yang glamor. Jala jolma na sederhana dia mau menunjukkan dirinya apa adanya. Artinya saya dipatutoru dorohana. Dia tidak menganggap bahwa dirinya yang lebih hebat. Aidang dipatuduh Tuhan ta Yesus sih. Molo disukun na manukun. Tuhan ta Yesus ima. Ibana do na marmulia. Ibana do na punahwaso. Kok harus dia lahir di kandang domba? Kok dia tidak lahir di istana? Jala memang siani unga-unga baranna. Itinggal honibana kamuliaonna. Rotu portibion. Ima nagabe jolma. Dan gabi mulidok nidok na asing gabi di peleseton. Oh gabi jolma inna rupani. Alai gabi jolma. Manusia yang seutuhnya 100%. Dan Tuhan seutuhnya 100%. Bukan 50-50. Buasa oleh bana maninggalon kamulionna. Dia mau merendahkan dirinya serendah-rendah mungkin. Asabui ibana makilalahon ngulu ni jolmai. Makilalahon hadosau ni jolmai. Gabehirana doho ibana pardosa. Apa yang pardosa? Dimasuki ibana ngulu ni hajol maon. Asabui ibana makilalahon sitaonon ni jolmai. Imahida. Hatutubun itu hatta Yesus di bagasan sadarion. Naing dibuan roha doho pikirata. Ibana roh ima marhite-hite kita jolma. Asa
di bagasan ni laos di sima patuduhononna hatuhanonna 100% laho manaluhon ima hajol mautai nasai menggerogoti ngelutta menggerogoti hita hal-hal yang duniawi itu nanaing sita luhonon itu hatta Yesus baik ina materialisme baik ina individualisme di sima sudi ai mardongan do ima individualisme dohot materialisme keakuan ego yang tinggi kesombongan yang tinggi iko gabe tiruan do ima perjalanan sejarah hatu tubun itu hatta Yesus tu portibion di bagasan kesederhanaan asa kita nama mestahudi ikut tahanguluhon kesederhanaan mau merendahkan hati patutoru dirina patutoru rohana jala unang gabi edang iba itu hatta Yesus ibadah na punah waso tetapi dia tidak pernah menganggap orang lain rendah justru kalau ada orang yang menganggap dirinya rendah kehadiran Tuhan Yesus mau menaikkan dia ido asa idok isina patuturu dirina ipatibbo alai isina pakijakod dirina paturuan na satoru-toruna Natal marhiti hatu tubun itu hatta Yesus dalam kesederhanaan kita diingatkan amainang menjauhkan dari hidup kita kesombongan gijang niroha ala dang dipatuduhot tu hatta Yesus ima gijang niroha di dirina kesombongan tidak alai di patutoru ibana do dirina satoru toruna alaya hamar tadapot hamo kamang dot tamakenan sehat do hita itu kan karena pemeliharaan Tuhan fresh do pardo pahata alanya hadoi alani pemeliharaan Tuhan uli-uli hita Ilio Tuhan itu kesempatan tuh kita lah bermeka marsalon. Ilengkapi Tuhan itu kapakiata berbagai kualitas yang luar biasa. Isariho Tuhan itu kita aka si panganon na tabo. Isariho Tuhan itu nang aka materi. Disariho Tuhan itu nang pangkat do jabatan. Alai nang donon na. Jangan sombong. Una kagijakon. Tetapi apa? Syukurilah pemberian Tuhan. Ay bodo saya dong sunguni. Baru dope. Ala yang sadari. Baru dope bertumbuh berkembang. Ala yang sadari. Tidak disyukuri bahwa itu adalah pemberian berkat Tuhan. Dohonon namanya mauliate. Alai pitur gijang niroha do. Ai torme-me do dianggap donganna. Pitur ibana do dietong. Tua sikau inaropani kan. Raja Paduha. Kesombongan dia tunjukkan. Apakah itu Natal? Dan itulah suara firman Tuhan pada pesta Natal kita malam ini. Kucina di ayat pituido. Di ayat pituido. Ala ibana. Tu seorang di barani pinahan. Itulah kesederhanaan. Neng dongonon na. Hamu akan namar pesta Natal. Sederhana mahamu. Sotung ibotung hamu kijang niroha. Kesombongan. Tetapi selalu mengucap syukurlah kepada Tuhan. Itu ading dusude kan. Setibu-tibu ni pangkat dohot. Segudang-gudang ni hamuraon. Iya do. Ala ni do hamuak ka amang dot tamak kenang lensia.
Mula gudang-gudang perupani depositomu. So tung terlalu lama isippan ni. Gitu dia. Kan idon main. Ya. Apakah salah menikmati hidup? Itu juga berkat Tuhan. Biasa ipi pamumay ipaganda-ganda mo deposito muna. Natuari sa rupiah, sonari 2 rupiah, marsugot 3 rupiah. Begitu, basta ibu tabu makipas rupa di jabu, basta wala markipas-kipas mamu, menghitung-hitung bunga naik. Tapi bagaimana kita mensyukuri itu kepada Tuhan? Apa yang bisa kita perbuat kepada diri kita dan juga kepada sesama? Ido asa idok, mulai pasu-pasu Tuhan kita, asa gabe pasu-pasu kita tudong atta. Iku bagi otta do. Dihaolongi Tuhan kita, asa taholongi dong atta. Dan itulah seruan Natal pada saat ini. Sialani sudah kita na punah sejarah, apapun sejarah hidup kita, mulai senda seseorang tak, idia pehita, itu harus kita syukuri kepada Tuhan. Orang yang mensyukuri hidupnya kepada Tuhan, pemeliharaan Tuhan dalam hidupnya, dia harus hidup di dalam kesederhanaan. Dangadong ibana ima gijang ni roha alai satu tong di bagasan toruk ni roha. Kita hidup di dalam kasih Kristus. Selamat Natal matu hita saluna. Tuhan munai luari selamat Natal. Ai duduk muna nong muru nunai naraku. Paguguhamu tu suara muna amanginang supaya juga mereka semangat. Selamat Natal amanginang. Ido. Amin martanya mahita. Tung takas dua le Tuhan. Kuhamulate ho kami tu ho belgeni holong mi. Pakokok mi di ngulu nami. Roho tu portibion. Meninggalkan hamuliaonmu. Di patu toruhodo dirima le Tuhan sa toru-toruna alai dalammu de lahu peluaho kami alai Tuhan naing matutungulu nami songoni di hasianganon pataridahonon nami ima kesederhanaan toruk ni roha. Molo saya dong ali Tuhan. Di diri nami. Ima gijang ni roha. Marhite pesta Natal saderion. Di hasosorangmu. Di bara ni pinahan. Asahami pilih Tuhan. Ikolam hupatoru kami marohanami. Ayah penadong dihami oleh Tuhan. Hodo na marmudu-mudu ngulu nami. Sian hodo saluhut nai. Unang loas. Sa depesian hami. Nasai dirajai roha dohot pikiran na. Dirajai hagiot ni pikiran na alayali Tuhan totong marsigatong tuho totong marhaporusa tuho atong huhalasok kami mali Tuhan pesta Natal na hupatupahami di bagasan saderion goholong na siya ko mahami jalago ulupulop ma ngulu nami. Posrohan nami ali Tuhan. Di bagasak ko. Madalani aka ari-ari ni ngulu nami. Laos disima kami. Parguguammu. Laos pamonangommu. Di na mga dupi akaragam ni namasa. Naikon siyadupan nami. Atong ali Tuhan. Rapokoma kami di ngulu nami on.
Jala pinuji maguarmu di bagasan Kristus Yesus. Martanya kami tuho. Amin. Tapuji matuhata marhite-hite edeta. Laos disomahita pasahat papungupilian.
parsuruan. Borrak mahamu tungulu siap hari. Gok dame maroham. Jalabuan madame tu keluarga munabi. Nang tu saluhut jolma di humaliang muna. Sai di pargului de bata maau patupahoni. Baritahon madame tu saluhut na tinopani de bata. Sai di pargului de bata maau patupahoni. Ali Tuhan say pargugoy mahami asa unang mabiar lako mabuat dame tu saluhut na tinopam. Pilihan ng tapapungon tapasaha matu di bata martang yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na ringgado na sa ulibasan na mauliutos. Upasat kami masiyan na nilehon mito kami, pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabiwap na hutus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa ho para siya kami pilihanon, pati bulo na rajaon mo, di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim. Asalam mutadahami gudang ni sileulion mito kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Markiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan di bata na totong na somarmula na somarpacohotan. Upuji hami maho ala saut sudetahim naong sinakakmu. Adorang somarujah de pehasyanganon. Dang tarabat sibulis sakakmu. Dang sudak tahim na badiay di bayan dosa nami. Alani holong ni roham na belga na sohaduduani. Di bahini mauliate marohanami tuho ala naung saut sakakmu ima parsurum di anakmu gabe sipalua jala sipangulu di hami asa malua hami siad dosa hamatead do sian uhum jala macot hami mangulahod dosa oppe saya si maroham di hami tugihom mahami tu anakmu sa ibahin mahami gabi siluam tu ibana. Asa upa ni halujaon na hami. Ala na tinaon na berniti. Dot hangaluton kumokop pami. Asa ibana na puna hami. Jala hami na puna ibana. Sa sungguli mahuriam sa derion. Asa diingot habal gaumu. Dot haroron anakmu gabi jolma. Laho panguluhon hami pardosa. Sesungguh lima akaparhalado di huriam mamaritahon barita na uli tu salut halak naung patar hasangaponmu jalan naung jupang dame dohot hasonangan sailehon mapitu na ukap tu halak na sotumaddaho dohot tu parugamo na asing asarona sida manguloy Tuhan nami Jesus Kristus sairajay masaluhut panggonggomi do akasuruan na Asa diboto na sida naung diliw ko raja jala Tuhan na sumurungi rodi sa liling nililing na sa iliw gugutuak ka na dibagasan pangujunan apuliak ka na marsak jala palua akka na targugot sa itatap jala odingi akka na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmo sa idongani jala pasu-pasu hamis sudi Akka na magudang
Rudi danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin aliama nami na di banua gijang say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banu to ngosong na di banua gijang. Lihon matuhami sadarion hangulua siap hari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togio tu pangujunan palua mahami sian pangago. Jalo hamu mapasu-pasu siya namat tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahamu. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu jala di pasaur hon madamena tutod di munabe. Amin. Tuhita saluhut na kamanami dohot inanami asa mangaso majolo hita 15 menit ima dalam persiapata ima dinapatupahon ulaon nabadia alai adorang soy hamok kamangdot tamak kainang ala adong do di parade huriatta ima si panganon sagu-sagu na tonggi dohot ay natio asa rak mahita ima majakoni jala hamuak kamang do tamak kainang molope anon rak menikmati hita di sagu-sagu na tonggi na berbentuk roti. Asatong mata jaga kebersihan. Asatong mata jaga kebersihan. Sialanima, buima, kita istirahat 15 menit. Butima. Cek. Perhatian kepada seluruh jemaat, dia muda mangdainang tarlumo bima dia kena tua-tua. Muladom siak kita nalaho mangulahon ulun dabadian non maul ro 70 asa 70 mahudul asa dilayani di tempat. Kepada jemaat yang susah untuk datang ke depan pada saat pelayanan perjamuan kudus, bangku kami sediakan di bagian depan agar pelayanannya dapat dilakukan di tempat.
dia sa Roma tujolo akan alau silayang di tempat melatih.
yang ini aja nih, buku-buku begini nih. Iya, kita cari yang enak. Enggak, nggak nyampe. Ini main lagi buku ende aja. Lah, kalau mau lagu yakin mau lagu yang rock halus. Yang agak ini kan, musim panas. Tahu nggak? Katanya jangan buku yang baru-baru. Cek. Perhatian Amang dan Inang, dalam waktu 5 menit ke depan, acara perjamuan kudus akan kita mulai. Untuk itu, bagi jemaat yang akan mengikuti perjamuan kudus, untuk segera masuk ke dalam gereja atau ke tempat yang sudah disediakan, baik di konsistori maupun di sisi sebelah kanan gereja. 5 menit ke depan, pintu gereja akan kami tutup. Terima kasih. Enggak, bukan maksudnya yang tema-tema Natal. Bukan tema-tema Natal gitu loh, Jingle Bell.
Bihita saluhut na hamuak kamanami dohot inanami songonin ang akahanggi pinaribot asa tapason ang hamuak kamang dot tamuak kainang rap tapahohom ma asabuhi hita di bagasan hahohomon laho memulai acara Ulaw Nabadia. Namangihut hamuak kamang dot tamuak kainang anon dinanaing hitabi majalo Ulaw Nabadia jong di joloon buima tatangihon dohot taikuti ma ima arahan ni aka situata na mga turhok kita parborha ta siya bangkut tabi doho parjongjong ta di joloon. Siya lanima adorang sota mulai tu donga parhalado masiru pamahita dia kasih jaga pitu asa unang pola say adong na lalu lalang asa boyamang dot tamuak kainang husuk acara ta Ulaw Nabadia. Sialani adorang sota mulai
tapahohoma roha doho pikirata pauduk rohatta di julun itu hani sangobas martangnya kita di bagasar rohatta. Amin. Masuk mahita tu acara ulaun nabadia. Parjuluma tapuji tuhata marhite-hite edeta Jesus nama morsan. Damini debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ati-ati muna. Dohot rohamuna. Marhite-hite Kristus Yesus. Amin martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung. Amanami na di banua gicang. Asiroham. Topok mahami na pungudison, adora kupanga kami anon parpadanan na badiay, lehon matod di parbadia tuganup hami, asa ditubuhon haporsyaon na mangulo di hami, asa posi tuturohan nami di anakmu, Tuhan Yesus Kristus na magkokop pami. Pargugoy mahami matsuadaho diri nami, asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhan haporsyaon na mangului. Saitaiti rohanami. Asa lambalunguk kami tu banua gijang. Asa say masihol kami. Pay may mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akka na pinarhamaol ni dibata. Itasakap nuaing mangaton parpadanan na badiyay. Dibaheni tatibang majumulo manang natao hita marulaw na badiya. Asa unang honauhum manangisi siya kitaon. Ay holan na roha. Jala naman olsoli rohana, ala ni pabahenan na nasuture, jala naman opoti dosana, jala na porsea di hasisan di dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tao mangaton parpadanan na badiyay. Alayak ka na dohot marulaw na badiya. Unang bedioloy sibulis. Unang bedidak dati mardosa. Tung padaw hamu marohamuna siyani. Tunggo tapok kamuma hosom dohot lateni roha. Alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus naung mati jalan naung mula mangulu humokop pamu. Asa tahu hamu mangaton parpadanan nabadiai. Dibaheni
tatakasi majolo rohat tabi, jala alusi hamu masuku-sukunon, jong-jong mahamu. Na parjulu di parhatuturo hamdo halak pardo sahosian hatutubun dohot ala ni pangalausim di pati ni debata molo di parhatuturo ham dok maalusna olo paduahon namarsa doroham ala dosami jala dipangi doroham neng maluahon waing siad dosam molo songoni roham do maalusna olo patuluhon di parhatutu rohamdo nong ro Tuhan Yesus Kristus tutanaon panguluhop pardosa ibana nong mate dohok mula mangulu humok kepo mamorsan jalamane sa dosam molo songoni di parhatutu roham do maalusna olo paopaton olo doho manggotapos ya roham lateni roha dohot hosom ni roha akup ni i olo doho mardinggat dohot halak na mangarsahiho jalan olo doho manesa dosa ni dongammu songon na pinangido ni roham sesaon ni dibata sudi dosam molo songon ni roham do maalusna olo atong tapaw dukbi marohatta jalata topo ti masudi dosatta ihutok kamu matangyangon di bagesar rohamu nabi martangiak kita ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa godang dohami ay jut hulau si hami patimu tamado hona uhummu hami nuaing doho sugut molo balosonon mutu hami hobar tu pabahenan nami alai ala ni godang ni asi dohot holong ni roham doho ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehom humokop pami ala ni i ubahin na hami mangido tuho asi maroham di hami say jalo mahami say sesa masudido sa nami sa jalalehon tod di parbadia tu hami asa margugu hami mangalo na sa dusa dohot mangulahon nahobar tulo mo ni roham sa liling di tanod do pehami amin atong hamu akan namanopoti dosa muna jalan na mauas di asini rohani di bata say saha matuhamu na hinaporsian muna mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu pos marohamuna nunga sesa salugut dosa muna marhite-hite guarni di bata ama dohot anak dohot todi parbadia amin alia manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajaonmu say saut malomoni roham di banua tongosongon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hangulua siap hari se sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togi hotu pangujunan palua mahami siap pangago ay horo na punahara jaon dohot hagugon rodi hasangapon
saliling-liling na. Amen. Hudul mahamu. Tapuji tu hatta marhite-hite edeta o Jesus naung sineat. Atong tangihon hamuma tonan ni Tuhan Yesus lahu padirihon parpadanan nabadiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosagu-sagu bornginai ujutar jehe ibana. Dido mamauliante. Dungi di ponggoli mai. Di parlehon matuak kasisian nahuhu madidok. Jalohamu majalapangam ma. Dagi kudui. Nanileon tuhamatean kumokopamu. Bayan hamu masongoni. Bahen parningotan muna diau. Jala dung sunna sidamangan dibuat mapanginumani didok mamauliante dungi didok matuna sida jalo hamuma sudah kamu manginum siani ia panginumanon pada nebaru mon mar kite mudarhu nani usehon humokopamu bahen hasesan ni dosa muna. Saibain hamu masongoni bahen parningotan muna diau. Atong Roma hamu nungarade sude ida jaladai hamuma denggabasani Jakoba.
252 naro paddauni bolon.
nungaro au o Tuhaku.
70. Dadau guru diawe. Jesus,
174 puji ma debata. Tadeo Mamuse, taulaki sian buku D nomor 155, nomor udo muse sata. Manche
nomor 86, Cilang Nabadia. Mamuse sian bukuede nomor 122, Haholongan Nabadia. Sayo
Mamuse UPD nomor 452 Naro Padauni Boloni.
mamuse bukwede nomor 466 nungaro au otuhaku. Tuhan, Tuhan,
476 dada au guru diau be. Jesus,
edeta naparpudi tapuji tuhata sen bukede nomor 574 puji ma debata di ayat napa dua honan non los jongjok kita salu na. Puji ma Tuhani martangiang mahita. Puji ma Tuhan debata ali todiku jalan asarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ali todiku jalaunang tung halupahod dengan ibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena. Jala ibana pamalum akasahi musudena. Ibana paluahun hosam sian hamagoan. Jala dileo tuho dengan bahasa dohot asni roha. Para siroha jala perdenggan bahasa do Tuhan debata. Lebat tarimas jala para siroha godang. Dang dibayat tuhita na hobbar tudu satta. Jala dang dibalosot tuhita na hobbar tuha jahatotta. Songon asni rohani amama tuha ka anak kon na do. Asni rohani Tuhan debata. Dia kana magkabiari ibana. Nung atakas. Di patuduho debata holong ni rohanai itu hita dinamate Kristus sumokopita uju pardu sa dope hita atong dalam malua mahitan wang siar rimasna dunggabe parpitor hita hinor honi mudarnai di baheni say pujion ni pamangaku doho rohaku doho nasa pabahenaku do Tuhan debata olak nyon rodi saliling ni lilingna jalo hamu ma pasu-pasu sian amat tadi bata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mahamu di sodakon Tuhan de bata mabuhina tuhamu jala asima rohana midahamu di depakon Tuhan de bata mabuhina tuhamu jala di pasaurhon madamena tuto di munabe amin. Puji ma Tuhani hamok kamanami doho inanami hita saluhut na di inganat tabi jongjong mahita marulupulup todiki ima bukideta jala tede homo di bagasan las niroha sabil tegerakko badat tai sabil martopak pehida nauli dinamangi dehon marulupulup todiki kita sambil berdiri Marolopo Nupundiki Ainong dito Jesusi Abusude Ikimari Sailas roha Kumandohi Sonandi Tikiin Tunjuk pande Sustu hati Tundi nama Tarban malas niroha sonani titi luncupang je sustu hati
Mula makita di bagasalas ni roha, tahoras sumatuluhali. Horas! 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 Selamat Natal!